Bonjour tout le monde, السلام عليكم. إن شاء الله aql-ikum ikkel bien, إن شاء الله la vidéo inu ad ken-d-taf ikkel بخير وعلى خير. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouche Cook. Ass-ayini ad d-ɛelleɣ waḥid yid-wen une recette de biscuits roulés. Biscuit-nni roulé yettnuz neɣ lpâtissier, neɣ la bûche, kul yiwen ad s-isemmi akken yebɣa. Donc, je vous laisse suivre la recette et les étapes avec moi. بسم الله. Donc, nuḥwaǧ rebɛa n tmellalin, rebɛa بيض, 70 غرام n sskeṛ, 70 غرام سكر, 70 غرام n zzit, زيت, 70 غرام farina, 10 غرام cacao, وحدة la vanille. Donc on commence. نديرو ربعة بيض، ربعة n tmellalin, une pincée de sel, رشة ملح, et avec un batteur, on va fouetter tout ça. ومن بعد نزيد 70 غرام سكر، ad s-rnuɣ 70 غرام n sskeṛ. Wa txelṭeɣ très très bien, armi yerna-d le volume-ines, حتى يتضاعف حجم الخليط. Ça va doubler de volume. Wa d-iqqel ccɣel c'est une mousse. ومن بعد ad s-rnuɣ 70 غرام n zzit. نزيدو الزيت ونخلطو تاني très très bien. Ad s-rnuɣ 70 غرام الفرينة، نزيدو الفرينة والكاكاو ونخلطو très très bien, toujours بال batteur ولا تقدروا avec une spatule. Tzemrem ad txelṭem akka s le batteur 30 secondes, juste ad ixleṭ très bien. Sinon, tzemrem avec un fouet et mélanger délicatement. Pas avec un fouet, avec une spatule plutôt. Ad txelṭem délicatement. Akken ur yettqal ara liquide liquide. Il faut qu'ad yili ccɣel une mousse, ad d-iffeɣ ccɣel de la mousse. Teẓram amek i d-iffeɣ le mélange-ayini. Après, ddmem-d un plateau. Obligé, obligé, obligé ad s-tɛellem le papier cuisson. Obligatoire le papier cuisson pour votre biscuit roulé. Obligé ديروا ورق الطهي, sinon يلصق في le plateau et ça va être la catastrophe. ومن بعد علم la préparation-nni sufell. Ceɛlem-as i lfur-nwen à 160 degrés, 160 درجة. Ceɛlu lfur meqbel. Ki tebdaw ديروا la préparation, il faut tceɛlu lfur. Ceɛlem-t à l'avance, akken ad iḥmu. ومن بعد علم le biscuit génoise-nwen pendant 15 minutes, armi d 20 minutes, à 160 degrés. Ceɛlem, ɛellemt au milieu, تحطوه في الوسط pendant 15, 15 دقيقة حتى 20 دقيقة. Voilà, هاوليك mon biscuit. 15 minutes, 15 minutes طاب. إيوا, vite fait. À 160 degrés. بالك تعلمت plus. 160 deg tlemmast. تعلمت papier cuisson, bien sûr, بالك. ومن بعد kksemt-id akken iḥma, il faut l'enrouler akken iḥma. Ddmem-d roulimt akken iḥma. Akken le biscuit-nwen, ḥaca ad t-id-tekksemt, il faut ad t-roulimt bac ad iṭṭef la forme. Sinon, ma teǧǧimt ad yismiḍ, ad ibṭu. Yetkesser ولا خليتوه يبرد بزاف، يتكسر. Donc, il faut le rouler هكذاك سخون. Après, ǧǧemt akken deg le papier cuisson, ǧǧemt de côté en attendant ad tɛellem une crème de garniture. Tura ddmeɣ-d le chocolat, chocolat au lait, sefsiɣ-t deg le bain-marie. Donc, dewwebt chocolat f حمام مريم. Ataya, ur s-rniɣ rien du tout, ni ayefki, ni aman, ni walu. ومن بعد ǧǧemt ad tismiḍ. Parce que ma ternimt akken la crème-nwen, ad tefsi la crème-nni. Tura ad saliɣ une chantilly, la poudre de chantilly, lwaḥid uyefki, ɛelleɣ-awen-d une crème très très simple. Très très simple. Donc suliɣ-d une chantilly normale. Tura ad t-xelṭeɣ waḥed lcukulat-yi. Nniɣ-awen-d lcukulat obligé ad teǧǧemt ad ismiḍ cwiya. Ǧǧemt ad ismiḍ cwiya, sinon ma tɛellem lcukulat-nni ḥma ɣer la chantilly-nni tasemmaḍt, la chantilly-nni ad teqqel liquide, ur tettaṭṭaf ara. Donc nekki teffeɣ-iyi très très bien ma chantilly. Tura ad ddmeɣ lbiskuit-nni roulé, ad t-ldiɣ. Ad t-ldiɣ akka, ẓrem la vidéo. Nekki yeffeɣ-iyi-d ibṭa cwiya deg yiwet lǧiha, mais c'est rien du tout, parce que ad s-ɛelleɣ la crème wa t-rouliɣ, donc kulci ad iffer. Tura ad t-rouliɣ, roulimt belɛqel, bac la crème-nni ad teqqim din ur d-teffeɣ ara. Ur d-teffeɣ ara, genre, ma tfakem, généralement, ma tettrouliḍ, la crème-nni ad tetteddu. Tayinu ur tetteddu ara. Ur tedda ara ikelli. Irouli très très bien, la crème-nni teqqim zdaxel. Et maintenant, je vais le décorer s la même crème. Nekki ɛelleɣ chantilly, donc la poudre de chantilly lwaḥid uyefki. Win yesɛan ara la poudre de chantilly, ɛellem la crème liquide, la crème entière. Salimt-tt-id, il faut tili d tasemmaḍt, bien sûr. Salimt-tt-id s le batteur, ɛellem-as une cuillère de sucre glace, lwaḥid le chocolat, teffeɣ très très bien. Après, pour des autres crèmes, franchement, tesɛim le choix, crème mascarpone, tzemrem ad tɛellmem une mousse au chocolat. Wayi tura, c'est au choix. Nekki ɛelleɣ-awen-d une crème la plus simple et la moins chère. Donc je décore akka vite fait. Mačči obligé ad d-iffeɣ lisse, hein, parce que teẓrim, ma yella tebɣim ad tɛellem une bûche pour le nouvel an, i useggas ajdid, ncallah. Ɛellem, il faut que teẓrim amek i d-teffeɣ, amek i s-qqaren winna n ccejra. Ccejra, amek i d-teffeɣ, donc, style lisse, tesɛa kayini cwiya les imperfections, c'est normal. Ɛellemt kayini s tɣenǧawt neɣ avec une fourchette. Umbeɛd, nekki ǧǧiɣ-d cwiya le chocolat, chocolat-nni sefsiɣ, ur t-ɛileɣ ara ikkel. Donc, je viens faire akka des traits s la fourchette. Avec une fourchette, je fais des traits, umbeɛd je trace. Ad t-ɛelleɣ akka yini. Umbeɛd ma teqqar, franchement, teffeɣ comme si c'est une branche. Am akken d agerrum akka n ccejra. Ẓrem amek i teffeɣ-d. Avec une fourchette. Après, tzemrem ad tɛellem la décoration que vous voulez. Pour ça, tesɛim le choix, kul yiwen ad iɛell akken i yettḥibbi. Après, ddmeɣ-d le chocolat, chocolat au lait, lwaḥi chocolat blanc, ddmeɣ-d un économe, un éplucheur, bṭiɣ-d akka cwiya le chocolat zzi-s, juste pour décorer, vite fait, bien fait. Ẓrem amek i s-xedmeɣ. C'est une petite décoration économique. Umbeɛd ddmeɣ-d deux chocolats, s win isem-is, le chocolat s la noix de coco, ɛelleɣ-asen akka juste pour la décoration. Bac ad icbeḥ cwiya. Et c'est tout. Après, ɛellemt deg le frigidaire au moins 5 swayeɛ. 5, 6 swayeɛ, obligé. Sinon, ma tebṭum le gâteau-nwen, le chocolat-nni neɣ la garniture i s-tɛellem zdaxel, ad teffeɣ-d ɣer berra. Il faut qu'ad iṭṭef bien, ad tfiji très bien la crème-nni i s-tɛellem zdaxel. Voilà le résultat final. Ataya amek i d-teffeɣ la bûche-inu, le biscuit roulé. Tayi ɛelleɣ-tt-id au chocolat. Après, je vais vous faire des autres, s la confiture, ma tebɣam ad tɛellem le roulé, s la crème citron. Après, pour la décoration, tesɛim le choix. Nekki ɛelleɣ-as juste le chocolat sufell. Lwaḥi ɛelleɣ-as deux petits Raffaello, vite fait kan. Ataya amek i d-teffeɣ. Donc, ǧǧiɣ-tt deg lfrigidaire deg yiḍelli leɛca, armi d tura leɛca. Il faut laisser au frigo minimum 6 heures. Minimum 6 swayeɛ deg lfrigidaire, bac que le chocolat-nni ad ifiji bien, bac ma tebḍum-tt ad teffeɣ-d bien, ur d-teffeɣ ara deg les côtés ikkel. Donc, et voilà. Je vous dis à très vite, Inch'Allah, avec d'autres recettes sucrées, salées, modernes, traditionnelles. Si vous voulez une recette spéciale, avec plaisir. Sinon, essayez de faire wayini. Il est très, très bon, le roulé ayini. Vous n'allez pas le regretter, teffeɣ-d rien à dire. Je vous dis à très vite, Inch'Allah, avec d'autres recettes. Prenez soin de vous. Salam.